Gott sajcht daut to de Jinja un to dee, waut doa bäden, un doot nich soo aus daut. Een jesäajent Läwen met Gott. Un ekj hab dit doa han jeschräwen, wiels dit waut mien Velangen es. Un ekj hop, ekj kaun daut met junt connecten, daut wie weeten, wua ekj han well un wua Gott ons han well. Oba en Werkjlichkjeit, et haft to doonen met mie un Gott. Un soo, hopentlich kaun daut een Säajen sennen. Eenje von junt sent bekaunt met Martin Luther, met siene Sätze, waut hee emma sajen deed. Un dee brukt een Sauz, waut doa bekaunt es. Ekj weet nich soo sea mank de Dietsche. Daut dee sajcht, ekj hab soo väl Oabeit vondoag ver mie, soo ekj well mau een 3 Stunden Tiet nämen toom bäden. Un ekj weet nich, aus jie metkomen, waut hee meent. Veleicht denkj wie, un ekj weet, wie strugglen emma met dit, wiels wie haben soon Deel Oabeit, vondoag woa wie een kjlien bät Tiet oppstonen, daut wie aules jedonen kjrieen. Un daut es een feinet Dinkj toom doonen, oba ekj weet nich, aus jie mol haben een Business jerant, ooda eene Oabeit, ooda een Läwen jeläft, wua du aules jejäft hast, toom daut rannen, un doa sent kjeene Resultados. Haft eent von junt daut jedonen? Ooda du hast Jesus nu jefolcht aul fa een Deel Joaren un du hast noch kjeene Results jeseenen. Un daut es een kjlien bät, wua wie han wellen. Un soo aus jie trigj haud wie eene Konferenz un doa wia dit Thema een Poat, oba ekj haud et lota derchjeoabeit met mie selfst. Un hia es de Tekst, waut mie jankat met auntofangen. Lukas 18, Varsch 1. Doa sajcht Jesus, säd to siene Jinja derch een Jlikjnis, daut see emma bäden sullen un nich mootloos woaren. Un hia sent mearere Wieed bie, waut ekj jleich, waut doa bie sent, oba waut mie han fa een Deel Joaren emma daut confused jemoakt. Daut ekj feel mie schuldich, daut ekj kaun nich jenuach bäden. Un wan wie daut Jlikjnis doa läsen doonen, wieda, un ekj woa daut hia nich läsen, wiels wie han een Deel Tiet, oba weinich vondoag. Daut hee sajcht, dit es een Jlikjnis. Un moakj daut, daut hee sajcht, dit es een Jlikjnis. Oba de Schriewa well ons hia sajen, waut well hee ons sajen? Daut wie emma sellen bäden. Ooda daut wie sellen met Gott connected sennen. Un ekj weet nich, waut du doa rut horchen kaust, wan hee sajcht, emma bäden. Un wan wie derchkjikjen en dän Kapitel, dan woa wie en, waut Gott sien Hoat es doa bie. Un waut Gott werkjlich Velangen haft met ons. Un daut es bloos, daut wie sellen met am connected sennen. Soo aus David wia. David sajcht, zemorjes soo, sie ekj ver die un ekj laj die miene Sach ver. Un dit es, wua Gott han well, waut noch emma haft wullt, daut wie sellen ons beduat sennen, daut wie wudden met Gott toop bliewen. Un ekj weet nich, wäa hia bie es, wäa doa 3 Stunden dän Dach bäden deit. Es eent hia bie? Jie woaren junt nich Henj opphäwen, wäajen, ekj weet nich wuarom. Wäa es hia bie, wäa eene haulwe Stund bäden deit? Ooda wäa es hia bie, wäa doa wudd sajen, ekj hab een jebädsvollet Läwen? Un ekj hop, daut aum Enj disen Message, dan woa jie auntwuaden, daut wie sent aule aun dän Punkt. Wie strugglen eenjemol met de Dinja, met de Wieed, waut de Bibel ons jäwen deit, un wie seenen nich gaunz de Wichtichkjeit, waut Gott wichtich es von ons. Un soo, daut es, wua wie han von, ekj frei mie, ekj wia Klock 6 zemorjes reed toom prädjen. Ekj wudd jejlikjt haben, wie hauden kunt dan aunfangen, wan de Message wudd dan sennen veleicht kloara jewast. Oba jo, daut es eene goode Tiet fa mie, toom äwadenkjen äwa daut Thema un studieren. Paulus sajcht opp eene aundre Städ, un dit es uk sea interessaunt, hee sajcht: "Sorjt junt om nuscht, lot Gott met Bäden un Prachen un Dankscheen sennen, aules weeten, waut junt fält." Un ekj weet nich, waut du horchen deist, oba dee sajcht hia wada: "Sorjt junt om nuscht." Un hee sajcht: "Lot Gott daut weeten. Met Bäden, Prachen un Dankscheen sennen." Un daut hieet sikj soo, daut wie sellen prachen ver Gott, nä? Wäa von junt haft mol jebät om eene Sach un daut passieet nich? un du proowst aundre Wieed to bäden, noch dolla to bäden. Du feelst een bät, du hast irjentwua een Code, wua du motst bloos de rajchte Wieed bäden, un dan woat et passieren. Haft irjentwäa ons jegonen? Sie ekj de eensja? Ekj hab mie jestruggelt met dit un met bäden un daut wie nich kjrieen, wua wie fa bäden, wua wie aun bäden doonen. Un daut haft jebodat, oba daut haft uk toom Gooden jedonen, wiels waut Gott werkjlich well haben, es daut ekj saul am kjanen lieren. Un waut Gott werkjlich well von die haben, daut es krakjt, daut Gott well haben, daut du saust am kjanen, du saust met am connected sennen, un daut du saust sien Hoat vestonen kjennen. Un dan sajcht hee wieda, un Gott sien Fräd, dee wiet äwa aules jeit, waut Menschen vestonen kjennen, woat june Hoaten un Jedanken en Christus Jesus bewoaren. Jesus sajcht opp eene aundre Städ, un Gott, dee wiet äwa aules es, dee woat daut jäwen, waut ons Hoat velangen deit. Paulus sajcht hia, dee woat ons bewoaren. Oba soo, dit es, wua ekj han well met dit Thema. Un em Oolen Testament hab wie een besondra Utdruck em Jesaz, un daut es em Oolen Testament, oba Gott es deselwje un Gott es noch krakjt soo perseenlich aus dee dan wia. Un ekj jleich daut, daut Gott soo perseenlich es, wiels daut es noch emma sien Ziel jewast un siene Identität jewast. Gott es auleen Gott un Gott es sea perseenlich. Oba em Oolen Testament sajcht Gott, dee, waut unja däm Jesaz wieren, daut dee sullen Dach un Nacht doaräwa nodenkjen. Un ekj well een Varsch läsen, daut wie een kjlien bät seenen kjennen, waut Gott wichtich wia von. Un hia es Josua met de niee Oabeit ver sikj, een nieet Läwen fa am, soo to sajen. Un Gott rät to Josua, wiels hee wia open fa Gott. Un dee sajcht, es dit: Doo de Aunwiesunk von en mien Jesaz emma wada utspräakjen, un moakj, waut dee doa näakjstet sajcht. Un denkj aun Dach un Nacht doaräwa no. Denkj aun Dach un Nacht doaräwa no. Jesus säd doa en soo, derch een Jlikjnis, daut wie sullen emma bäden. Soo, wua es de Connection? Un waut Gott wichtich es, es daut du eene Tiet hast, wua du kaust läsen, wua du kaust met Gott räden, oba un opp Dietsch hab wie nich soo een Wuat fa daut, oba opp Spaunisch es daut meditar, meditate. Dach un Nacht en Gott siene groote Dinja. Wua aules, waut Gott jedonen haft. Läs waut, finj waut, waut du ver Gott brinjen west. Un David sajcht: Ekj laj die miene gaunze Sach ver. Un weetst, daut es een goodet Biespel. Wie finjen en de Bibel eene Persoon, waut en Werkjlichkjeit daut dollste met dit bekaunt es, un daut es krakjt David. Hee wia de Persoon, waut doa bekaunt wia, waut äwa Gott siene Jesazen nodenkjen deed, emma. Opp de Reis, sajcht daut, opp dän Wajch, wan hee foaren deed. Un dee sajcht, wie finjen daut en de Psalms, daut hee sajcht, aum Wajch no Jerusalem schrift hee een Leet un hee denkjt äwa Gott siene groote Wäaj no, äwa Gott siene Dinja. Un oba hia sajcht Gott to Josua: Denkj doaräwa no. Waut sajcht hee wieda? Om daut du en aulem soo haundelst, aus doa bennen jeschräwen steit, dan woascht du Erfolg haben en aules, waut du aunfangst, jlekjlich to Enj brinjen. Daut es de Frucht von daut. Un daut es, waut Gott wichtich es. Un daut es krakjt mien Punkt von dee, es daut ekj hop, wie kjennen Auntwuat kjrieen äwa dise Dinja, waut ons emma bothern doonen. Wan ekj weet, daut de mieeschte, waut hia bie ons sent, wie foljen Jesus no em Gloowen. Wie strugglen met een jebädsvollet Läwen läwen. Wäajens waut, wäajens Gott, de Bibel rät doavon. Paulus, un ekj kjikj een bät en siene Breew. En jieda Breew sajcht hee daut: Jeff nich opp met bäden. Jeff nich opp met bäden. Bäd fa aundre Menschen. Bäd fa dee, waut doa noch nich em Gloowen sent. Bäd fa dee, waut doa leiden doonen. Bäd fa dee, waut doa räden doonen. Un weetst, en dän es daut wichtich, daut Menschen woaren bäden. Oba ekj perseenlich hab met dit jestruggelt. Un de Uasoak es wäajen dit. Wäajen soon Deel Wieed bäden. Un weetst, ekj wensch, ekj kunn daut sajen, soo daut daut to vestonen es. Gott es nich een Gott, waut doa well han, daut wie sellen soo väl ladje Wieed ver am brinjen. Gott sajcht daut to de Jinja un to dee, waut doa bäden, un daut nich soo steit. Wan Gott well perseenlich sennen. Nu, un ekj well Wan wie no disen Tekst kjikjen doonen, dan hieet sikj daut eenjemol soo aus onse Kjinja doonen. Gott well han, daut wie sellen aunhoolent sennen, soo lang bat wie daut kjrieen. Onse Kjinja doonen eenjemol, un ekj weet nich, wäa von junt jlikjt daut, wan du aul dän Utkomm goot weetst, waut du nich kaust daut Kjint jäwen, un dee helt aun un dee prachat. Jefst du dän noch Platz? Es dit, waut Gott haben well? Derch daut Jlikjnis von dän Rechta, von dän onjleewjen Rechta en Lukas 18, doa hieet sikj daut soo, daut wie sellen prachen. Oba ekj perseenlich jleew, daut Gott es een aundret Dinkj wichtja aus dit. Un daut es, daut wie, weetst, Gott sitt ons Hoat. Un wan ons Hoat bie de Oabeit es un sest wua es, Gott sitt daut. Wie haben ons eenjemol veleicht eene Routine jemoakt, daut wie doonen bäden zemorjes, wie räden ons ut ver Gott un dan go wie schaufen, nä? Es dit daut jebädsvolle Läwen? Billy Graham, aus dee oolt wia un aus dee, ver daut dee jestorwen wia, poa Joa trigj, dan wort dän aufjefroacht, un dee fruagen dän een poa Froagen. Dee fruagen dän dit: Wan du wurscht noch eemol läwen, waut wurscht aundasch doonen? Wan du noch eemol de Jeläajenheit haudst, dit Läwen to läwen. Un soo aus jie weeten, daut dee haft, daut es de jratste Evangelist, waut en Amerika jewast es, de latste 100 Joa. Un dee haft groote Dinja jedonen, groote Ministries aunjefongen, waut vondoag noch aum gonen sent. Oba dee säd dree Dinja, sea eefach. Un dee twieweld nich un dee säd: Ekj wudd dree Dinja aundasch doonen. Ekj wudd mea Tiet nämen toom studieren, toom Gott sien Wuat kjanen, wiels Gott well, Gott es perseenlich. Un Gott well perseenlich sennen met mie. Daut es wichtja aus no Afrika foaren prädjen, daut ekj perseenlich sie met Gott. Dreddens, tweedens, dee wudd mea Tiet nämen toom tus sennen. Hee wudd weinja wajchfoaren. Un dreddens, mea Tiet nämen toom nodenkjen, meditar. Dise dree Dinja, säd hee, wieren am daut Hechste. Un de Froag es, wuarom? De Froag wia to am: Waut moakt die denkjen, daut dit wichtich es? Un dee sajcht: Daut es soo eefach. Gott well perseenlich sennen met mie. Un ekj räd foaken, onen daut ekj weet, daut dit wia Gott sien Wellen. Un wua finj wie Gott sien Wellen? Wan wie perseenlich sent met am. Wan wie connected sent met Gott. Daut es, wua Gott sien Wellen en ons nenkjemt un wua wie kjennen de rajchte Dinja doonen. Un waut, un mie wia daut interessaunt, daut hee säd: Dit es, waut ekj wudd aundasch doonen. Un soo, wie sent vondoag hia un wie kjennen dit doonen. Un ekj jleew, wie woaren Erfolg seenen. Nu, dit es daut interessaunte Dinkj. Nu enne Tiet, daut du dit hast jeprooft un du hast, un wan daut nich eene Auntwuat jeft, dan finj ekj waut aundret ut. Oba fa mie sent dise Dinja opp de List. Un ekj well die en gaunz kort een poa Punkten wiesen. Doa sent mearere Dinja, waut wie kjennen doonen un woo wie kjennen doonen. Oba woo deist du nodenkjen? Woo deist du meditieren? Woo es diene Tiet, wua du met Gott connecten deist? Ooda hast du eene Tiet en dien Läwen, wua du die zemorjes, soo aus David sajcht, wua du, David deed zemorjes, veleicht eenje jlikjen daut aules soo es, wan zemorjes sent de Doag maklicha. Wua du eene Tiet hast, wua du bloos ver Gott kjemst un diene Sach ver Gott lajchst. Un wie denkjen veleicht eenjemol soo, daut es wichtich, daut wie Tiet haben fa Gott, nä? Ekj jleew, daut es wichtich, daut du Tiet hast fa die. Wiels, ekj jleew nich, daut Gott daut soo sea aun diene Tiet fält, aus die daut aun Gott fält. Weetst du, waut ekj meen? Die fält daut dolla aun Gott, mie fält daut dolla aun Gott, aus Gott daut aun mie fält. Un daut moakt een Unjascheet, wan ekj doa dän Wajch nonkjikj. Wiels waut, wiels de Erfolg kjemt fa die, wiels du woascht doaderch jesäajent. Wan du eene Tiet hast, derch dän Dach, derch de Wäakj, wua du Tiet nemst fa die, un daut fält bloos, daut du irjentwua eene Tiet wia, wua du aun woascht, un wua du kaust met Gott räden. Un Numma twee es, wan du eene Tiet jefungen hast, dien Hoat, mien Hoat ver Gott lajen. Daut es interessaunt, wan wie denkjen aun dit Poat. David säd: "Ekj laj die hia miene gaunze Sach väa," un ekj jleew, dee läd sien Hoat väa. Dee schekjt ut aules, waut fa dän Dach opp de List wia. Un wie jleewen veleicht, daut Gott es, wie loten eenjemol Gott hinjaraun, nä? Wie haben Gott aul soo lang doch jeloten. Hia mott wie ieescht mol trigj gonen un wada trigj met Gott vetalen. Gott es en de Tookunft. Gott sitt diene Tookunft vondoag aul. Un wan wie am dit aula en de Henj lajen, wie met am connected sent, daut schauft bloos bäta. Doa es kjeen Wajch rom, aus daut wie gonen bloos en Gott siene Wäaj sechra un wie moaken sechre Staupen. Un dit es veleicht een schwoaret Dinkj. Fa mie es dit schwoa jewast, noch mol mien Hoat ver Gott lajen. Wiels daut haft to doonen met, wie sent eenjemol dise Persoon, waut doa Workaholic sent, nä? Waut es daut dietsche Wuat? Wie jleichen schaufen dolla aus irjentwua sitten un met Gott Jemeenschoft haben. Un wan du met dit trubbeln deist, dan woat et veleicht schwoa sennen, wiels dien Jedanken sajcht, nu woa wie Tiet nämen met Gott, oba dien Hoat es aul bie de Oabeit. Ooda dien Hoat es met Gott un dien Jedanken es bie de Oabeit. Un wie kjamfen met dit. Un weetst, oba daut wie ons bloos Tiet nämen, om dit to brinjen un ver Gott de Sach gaunz hanlajen. Un daut es Tiet nämen, om äwa nodenkjen. Wan du Tiet nemst, läs waut, finj waut, waut die oppbuen deit, un laj daut ver Gott. Un dreddens es, un hia es daut wichtje Wuat es, daut wan wie Tiet nämen, om met Gott Jemeenschoft haben un om bäden, wie doonen selfstvestentlich, daut wie emma dolla räden, aus wie horchen doonen. Un daut es nich emma daut Baste. Wie räden onse Wieed aula ut en onse Tiet derch. Gott well perseenlich sennen, oba hee well uk to ons räden. Un doa sent mearere Dinja, waut daut met sikj brinjt. Un waut Gott von Aunfank aun haft wullt un waut Jesus sien Ziel wia, es, daut de Menschen trigj toop brinjen met Gott. Daut de Mensch trigj toop wia met Gott, soo aus Gott daut aum Aunfank jemoakt haud. Un dit kaun ons halpen, daut wie met Gott connected sent, daut wie met Gott en Jemeenschoft sent. Johanes schrift en Kapitel 15, en Johanes 15, un Jesus rät hia soo to de Jinja. Un deeselwje Meenunk es doa, daut wie met Gott connected sent. Un dee brukt daut Biespel hia soo von eene Wienstut, Wienrank. Dee sajcht, es dit: "Ekj sie de Wienstut un jie sent de Rank. Wäa aun mie blift un ekj aun am, dee brinjt väl Frucht. Onen mie kjenn jie nuscht doonen." Un daut es interessaunt, dän Utdruck, waut hee sajcht, onen Gott kjenn wie nuscht doonen. Un wan du äwa nodenkjen deist, doa passieren een Deel Dinja, waut Menschen doonen onen Gott. Waut well hee ons hia sajen? Daut onen Gott haft et kjeene Meenunk. Daut moakt kjeen Senn, wan wie ons Läwen schwoa moaken un wie schaufen un wie mea un mea opp de List. Onen Gott moakt daut kjeen Senn. Un dee sajcht hia: "Ekj sie de Wienstut un jie sent de Rank." Un met daut Biespel es von de Wienstut un de Rank. Wäa aun mie blift un ekj aun am, dee brinjt väl Frucht. Nu, hia es noch een wichtjet Dinkj bie, un daut es de Frucht hia. Wan jie daut Wuat doa bekjikjen, daut sajcht, dee brinjt väl Frucht. Jleew jie, es Gott daut wichtich, daut ekj väl Frucht brinj? Fält Gott daut aun miene Frucht? Fält Gott daut aun diene Frucht, daut du väl Frucht brinjst? Waut jleew jie? Ekj saj daut vondoag aundasch aun. Daut Gott well han, wie sellen Frucht brinjen, wiels wan du waut Erfolg hast, dan hast du uk Moot. Un daut es krakjt soo aus waut ekj aul säd, wan du en Jeschaft ranst, un du hast aul fa Joaren doa aules jejäft, waut du daut ran, un du hast noch kjeen Erfolg, du hast nich väl Moot jebläwen. Wan du aul hast fa Joaren Jesus nojefolcht un du hast noch nich väl Erfolg jeseenen derch daut, du hast nich Moot. Du hast nich Moot toom bäden. Du hast nich Moot toom läsen. Du hast nich Moot fa dit, waut emma du hast. Fa de Oabeit, toom deenen. Du hast de Moot veliet, wan wie nich Frucht seenen. Un Gott haft et soo jemoakt, daut wan du woascht Jesus nofoljen, daut doa woat Frucht komen, oba de Frucht Gott kjricht, daut es Gott siene Ea, oba daut es fa die to seenen, daut de Moot es, daut de Moot es toom läwen. Wiels wan du never woascht Frucht seenen von die, dan es daut nich Moot, dan moakt daut uk kjeen Senn. To waut wudd ekj eent waut doonen, waut kjeen Senn moakt? Un weetst, un daut es wichtich. Un dee sajcht hia, jie woaren väl Frucht brinjen. Oba onen Gott moakt daut kjeen Senn. Un ekj well nich aule Varsch läsen, oba dee sajcht hia de näakjste Varsch. Un dee sajcht: "Un wan jie en mie bliewen, un miene Wieed en junt bliewen", moakj junt dit. Wan wie en Gott bliewen, oba nich, daut es nich daut Wichtichste, daut Gott siene Wieed, un dee brukt hia daut Wuat, daut Gott siene Wieed en ons bliewen. Dan froagt no waut jie wellen un junt woat daut jejäft woaren. Daut haft to doonen met onsen Wellen unja Gott sien Wellen stalen, soo daut sien Wellen kaun derch ons schaufen. Kom jie met waut hee prooft to sajen? Un weet jie waut, dan froagt no waut jie wellen, wäajens waut, wäajens dan es ons Denkjen met Gott connected un dan kjenn wie toop schaufen. Daut es noch daut gaunze Ziel jewast, waut Gott well von Aunfank aun han, daut hee well derch ons schaufen. Un daut wie kjennen dän Erfolg seenen un daut wie kjennen jesäajent woaren derch daut. De Frucht es wichtich, daut ekj die daut saj. De Frucht es wichtich, de Erfolg es wichtich, daut wie Moot hoolen, daut wie Moot foten doonen un daut wie wieda gonen. Un ekj well die een poa Dinja wiesen, waut passieren deit, wan wie dit doonen. Waut daut metbrinjt, wan wie Tiet nämen met Gott. Un ekj weet nich, wan du noch nich bat hia eene Tiet hast jehaut, wua diene Tiet es, wua du die ver Gott deist oppfreschen. Ekj well die toroden, daut to doonen. Wan ieeschtens, daut brinjt ons Fräd. Wäm von junt jeit et noch mol soo, daut Fräd, daut Onfräd nemt Äwahaunt? Too väl Oabeit, too väl Stress un Onfräd von gaunz hia en ons Hus. Un dus, un waut, un daut kjemt häa von dit, daut wie nich Tiet nämen, om ons perseenlich mea met Gott. Wan ekj Tiet hab, perseenlich met Gott, daut Utkomen es, daut Gott brinjt nieen Fräd en mie. Gott brinjt Fräd en mien Hoat. Gott brinjt uk niee Jedanken. Un woo wichtich es daut, wan dit passieren deit, daut Gott niee Jedanken en ons brinjt? Fa mie es daut een goodet Dinkj. Un ekj haud et hia nich oppjeschräwen, wäajens ekj jleew, dit woat schaufen, daut ekj weet dit von Erfoarunk. Wan Gott niee Jedanken brinjt en mie, dan es doa uk niea Moot. Un dee kjemt von Gott. Wan ekj miene Sach ver Gott laj un ekj hab Tiet toom no am horchen, toom äwa nodenkjen, äwa siene groote Dinja un äwa aules, waut Jesus jedonen haft. Wan ekj Tiet hab toom meditieren, toom dit doonen, Gott brinjt nieen Moot. Du hast mea Moot toom Jesus nofoljen, wan du Tiet hast met Jesus perseenlich. Ekj weet et von Erfoarunk. Un daut vieede es, daut reinicht ons. Eenjemol fält daut. Ekj weet, daut Jesus haft ons jereinicht, eemol fa aulemol. Dee haft onse Sinden betolt un dee sent eemol fa aulemol betolt. Oba no eene Tiet, daut du nich met Gott toop best, dan woascht du en, daut dien Kjarpa un de Sind, dee moakt die bloos onrein. Un wan wie trigjkomen met Gott es, un Tiet haben met Gott, dit reinicht ons un daut jeft ons nieen Moot un daut jeft ons nieet Läwen, dit jeft fresch Fräd. Un ekj wensch, dit es waut daut aula wieet es. Wan wie Fräd haben met Gott, met Jesus toop to waundlen, ekj weet nich, daut doa woat Frucht sennen. Un dee Frucht es fa die to seenen, un daut du daut kaust seenen, daut du Moot hast un daut du kaust wieda gonen. Un soo, dit es een wichtjet Dinkj. Un ekj weet nich, woo du diene Tiet hast. Wan du eene Tiet hast, dan weetst du, von waut ekj räd. Un wan du nich eene Tiet hast, finj eene Tiet, wua du aunwoascht un wua du kaust auleen sennen. Un wan du, veleicht woascht du met dien Partner toop, oba dit mott perseenlich sennen. Wiels Gott haft eenen sea grooten Wieet un daut Gott es sea perseenlich en jiedren eenen von ons. Daut es wichtich, wan ekj un miene Fru toop ver Gott komen, daut moakt ons daut fein, oba Gott well uk krakjt soo sea hia met mie perseenlich sennen. Un Gott es perseenlich. Un soo, ekj hop, du hast eene Tiet, wua en dien Läwen, wua du perseenlich Tiet hast, fa die selfst, toom met Gott. Un soo, dit es daut Wichtichste, waut du en dien Läwen kaust doonen, Wiels doa es nuscht, waut doa wichtja es, aus daut du perseenlich best met Gott un daut Gott perseenlich es met die. Wiels, soo aus Johanes 15 sajcht, dan woat doa väl Frucht sennen. Aufjeschnädne Ranken, dee gonen, dee woat äwa Sied jebrocht. Eene Wienstut, wan dee een Deel Frucht haft, oba de Rank met eemol aufjeschnäden es, dan woat de Rank, dan blift doa sest nuscht äwa, aus de Rank woat äwa Sied jebrocht. En ons Läwen, wan daut nich met Gott connected es, dan moakt daut kjeen Senn. Daut es eene vejäfse Tiet, ons aunstrenjen. Un ekj hop, un dit es daut Wichtichste. Dit, wan du dit tus, daut dien Läwen kaun veendat woaren. Un dien Läwen woat veendat woaren. Soo, wie wellen bäden fa de, Jesus, ekj dank die, daut du ons Gott best un daut du daut soo jemoakt hast, daut du hast aule Sind, aule Dinja, waut ons bodren doonen, dän Pries jetolt. Un ekj dank die, Gott, daut du ons jerat hast un daut du dienen Sän jejäft hast, om daut aule Sind kjennen betolt sennen. Un ekj bäd vondoag, daut wie woaren daut wichtich seenen, woo du, un du west perseenlich sennen met ons un woo dien Hoat ritt, daut wie kjennen met die connecten. Un ekj dank die, Gott, daut du ons leiden deist un daut dien Heilja Jeist ons fellen deit un ons wiesen deit, woo wie to gonen un woo wie kjennen met die perseenlich sennen. Em Nomen Jesus Christus bäd ekj, daut jieda eena, wäa hia es, wäa een Velangen haft, met die connected sennen, wäa een Velangen haft, met die wieda to wausen, daut du wurscht Krauft un Moot un Weisheit jäwen, woo wie kjennen daut enrechten, daut ons Läwen soo jeformt es, aus du daut wurscht jleichen. Em Nomen Jesus Christus. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut, dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia komen wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons hia daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.